Kita mulailah, pian. Jadi sebelum kita membaca kitab Siyarus Salikin, sama-sama kita membaca Astaghfirullahalazim tiga kali dengan niat mudahan kita seberataan diampuni segala dosa, dosa kita, dosa keluarga kita, terkhusus dosa orang tua kita, dan dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat. Yang kedua, kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dengan niat dan harapan mudah-mudahan kita nang membaca selamat dunia wal akhirah, beserta dimatikan di dalam keadaan iman nang sempurna, dan jua keluarga kita, dan jua terkhusus orang tua kita dan seluruh muslimin wal muslimat seberataan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. على به ما نوى شيخنا وفي سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan lagi sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." وفي رواية، "من قام." Nah, itulah dia. Artinya, daripada sabdanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, papadah Nabi kita, barang siapa nang puasa di bulan Ramadan, barang siapa nang hakun menjalanakan balapar-lapar, ya, bahasa kitanya kaitulah, pian, bahaus-haus, menahan nafsunya di bulan Ramadan, karena percaya dengan dia, karena inya yakin dengan Allah, dan yakin ini suruhnya Rasulullah, dan jua dikarena inya handak menuntut, dikarena inya handak mencari pahala, handak mencari balasan, niscaya diampuni lawan Allah baginya akan yang terdahulu daripada segala dosa-dosanya. Nah, itulah pian. Nah, jadi ini malam sedikit kita membahas di dalam kitab Siyarus Salikin karangannya Syekh Abdus Samad Palembani. Jadi kitab ini kitabnya wali Allah Ta'ala nang dikarang oleh sidin. Diambil ambilan ini kitab dari kitab Ihya'u Ulumuddin, yaitu nang dikarang oleh Al-Imam Al-Ghazali, Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Sudah diketahui urang jua sudah bahwa Imam Ghazali ini orangnya orang nang baik, orang wali Allah Ta'ala jua, dan bujur, insya Allah bujur. Jadi apa aja nang di dalam ini kitab, insya Allah amun kita hakun berkeyakinan, amun kita handak selamat, umpati aja lah pian. Seandai di kitab ini ada nang bakalainan atau nang berlain dengan kelakuan kita nih, seandainya bertolak belakang dengan kelakuan kita dengan nang di dalam kitab ini, jangan diumpati lagi kelakuan kita nang kada baik leh. Kita umpati apa nang ada nang di dalam kitab ini. Dikarena ini kitab bujur, dikarena ini kitab jua dari Allah Ta'ala jua. Allah Ta'ala nurunakan ke Rasulullah, diturunakan kepada wali-walinya, ya sampai ke kita. Nah, jadi kita seakan-akannya dipadahi lawan Allah Ta'ala. Nah, itulah ya, seakan-akannya kaya itu. Dan di sini dibahas tentang masalah puasa leh. Nah, itu ya. Sudah semalam kita bahas tentang masalah puasa tu, banyak kehebatan, manfaatnya, kelebihannya, banyak banar sudah. Jadi keuntungan banar urang nang hidup di bulan Ramadan ni kawa menjalanakan puasa ni, untung luar biasa. Dan baibadat jua untung di bulan Ramadan ni, banyak baibadat tu untung jua luar biasa. Dikarena bulan Ramadan ni bulan nang dimuliakan, salah satu nang dimuliakan lawan Allah Ta'ala. Salah satunya itu bulan Ramadan ini. Imbah itu pulang di bulan Ramadan ini ada ngarannya puasa, ya kalo ya, puasa. Mun bahasa kitanya tu lah, bahasa biasanya kita, urang puasa ni urang nang manahan lapar. Lapar tu ditahan, bahasa kita tu kada makan, ya kalo ya. Imbah itu pulang kada minum pulang. Imbah itu pulang manahan nafsu pulang. Nah, seberataannya itu sebenarnya ada tuh, rahasia tuh ada di dalam itu sebenarnya. Nah, mudah-mudahan ai, mudah-mudahan kita mendapatakan rahasia nang di dalam itu. Nang di antaranya banyak nang dikisah oleh ulama-ulama sufi bahwa orang nang senang lapar, orang nang senang haus, orang nang senang menahan hawa nafsunya itu orang nang sudah riyadhah inya, orang nang sudah handak mendekatakan diri banar inya lawan Allah Ta'ala. Di antaranya itu. Nah, mudah-mudahan kita nang puasa di bulan Ramadan, kita semakin parak lawan Allah, semakin dekat kita lawan Allah. Kalau sudah dekat, nyaman kita, bapinta-pinta nyaman, memohon nyaman, mengharap jua nyaman, ya kalo lah, berataan, insya Allah serba nyaman kita amun kita tu sudah dekat lawan Allah. Kalau jauh, kita ngalih bapinta-pinta lawan Allah, jaka bahasanya kaya itu, ya kalo pian. Kenapa jadi kaya itu jar? Dikarena Allah ampun segala-galanya. Nang kaya contoh rumah kita, nang kaya contoh awak kita, badan kita nih ampun Allah Ta'ala, ataupun harta kita, ya kalo pian, berataan ampun Allah Ta'ala. Jadi kalau seandai kita parak, seandainya kita dekat lawan Allah, nyaman kita bapinta-pinta. Sebagai contohnya, umpama kita ada beisi harta, ya Allah, jagaakan pang harta, umpamanya kaya itu tah. Mun parak nyaman leh, insya Allah dijagaakan lawan sidin. Ya Allah, jagaakan nang di rumah, dijagaakan, insya Allah. Ya Allah, nang di rumah tu mecal banar, umpamanya kaya itu nih. Ya Allah, nang di rumah ni kada paasian, umpama kaya itu. Contoh umpama kaya itu nih. Mun kita parak, insya Allah dikabulakan, insya Allah dianuakan lawan Allah Ta'ala tu, insya Allah. Insya Allah kaya itu. Tapi kalau sudah parak, nah, mun jauh ngalih am. Mun kita ni balum lagi dekat dengan Allah, ngalih. Masalah itu ngalih. Bapinta-pintanya kita ngalih. Bapinta-pintanya kita ngalih karena kita masih jauh lawan Allah Ta'ala. Nah, itulah pian. Makanya di sini apa jar? Imanan wahtisaban. Man sama Ramadan imanan. Nah, pian, orang nang puasa di bulan Ramadan tuh hanya karena iman, bukan karena umpat-umpatan, kada. Jadi bujur-bujur karena percaya ini suruhnya Allah Ta'ala. Ini bujur baik gasan kita. Nah, itulah pian. Ini bujur bagus gasan kita dan untuk itu kita dekat dengan Allah Ta'ala. Itulah pian. Nah, itu paling kadanya. Nah, tinggal kitanya aja lagi paasian kah kada kah. Gitu lah. Tapi insya Allah pian ni paasian, insya Allah. Insya Allah paasian pian. Insya Allah paasian, insya Allah. Insya Allah. Inya nang menjalanakan bulan puasa ni bukan hanya kita manusia leh, kada. Jadi jin-jin pun nang Islam inya menjalanakan jua bulan puasa. Menjalanakan inya puasa. Nang kaya nang hadir kita sini banyak bubuhan jin ni. Nang kita kada melihatnya hadir jua. Hadir inya, insya Allah. Cuman jangan pang minum di hadapan kita ni lah. Asa gagairan jua pang mun minum di hadapan kita. Bisa tutup sako kitabnya nah. Tapi insya Allah hadirlah jin-jin nang Islam tu pian. Inya senang inya kalau gasan orang menuntut ilmu tu senang inya. Bamajelisan ketuju inya jua. Inya karena Islam. Dikarena inya tu Islam. Jaka inya kada Islam, inya kada umpat, ya kalo lah. Nah, itu pang pian. Jadi jangan mau kalah kita dapatnya jin. Jin ketuju inya bamajelisan, kita harus jua rajin bamajelisan. Jangan sampai kalah lah lawan jin kita. Jangan sampai kalah. Nah, itulah pian pengertian puasa sedikit lah dibahas di sini. Puasa tu itu pang intinya menahan-nahan segala apa aja nang menguatakan nafsu tu semua tu dilemahakan. Nah, itu puasa. Apa aja, pikiran kah, kehendak kah, kemauan nang tinggi kah, seberataan ditahan-tahan berataan. Nah, itulah pengertian puasa. Mudah-mudahan kena kita insya Allah mun sudah matian, ayu ha situ pian handak nang behimat-himat lagi maanukan nafsu, silahkan, kada papa, dikarena sudah di alam akhirat. Tapi mun masih di alam dunia, ya wajar-wajar ai kita disuruh manahan. Dikarena alam dunia ini, kita yakin ya leh, orang Islam ni harus yakin, wajib yakin bahwa kita dunia ini bukan wadah kita untuk lawas, bukan untuk kelama kita wadah dunia ini. Ada kena wadah kita untuk lawas, untuk lamanya kita ada tempatnya kena, yaitu di akhirat. Akhirat kita yakin itu tempat nang kekal. Di dunia kada kekal, kada kekal dunia ni. Jadi seandai kada kekal, yakin sekuat-kuatnya sudah kaya itu kada kekal, jangan lagi dikarasi, jangan dikarasi. Jangan dikarasi tentang masalah dunia, nang kita karasi masalah akhirat. Nang kayapa sekira kita nyaman di sana, nang kayapa supaya kita tuh bahagia di sana, nang kayapa supaya urang pun jua bahagia karena kita. Mudah-mudahan kaya itu. Mudah-mudahan. Nang kaya contoh umpama kita beisi urang tuha, nang kaya kita contoh beisi anak bini, keluarga kah, dingsanak kah, sapupu kah, berataan. Mudah-mudahan dengan berkahnya kita giat tuh di dalam mencari akhirat, mudahan berataan tuh kena sawabnya, mudahan kena embasnya baik jua berataan tuh lih, mudah-mudahan, mudah-mudahan ya. Ya, jar guru bahari tuh, mun ikam alim nang ai, jar sidin, amun ikam sudah maamalakan ilmu nang ai, jangan sorangan, jar sidin, bawai. Jadinya jangan sorangan haja, bawai urang, jar sidin. Seandai urang kada hakun umpat, didoakan urang. Nah, itu barang tu lo. Sampai-sampai dikisah oleh ulama nang tauhid tuh, mengisahkan apa ujar sidin. Mun jadi wali Allah Ta'ala itu, kalau sorangan itu belum jadi wali lagi. Seandainya nih ahli ibadat, menyorangan gawian, imbah itu pulang lawan urang kada tahu-tahu nih, itu belum wali Allah Ta'ala lagi. Wali itu inya memikirakan diri urang, kayapa urang supaya selamat nih, itu wali Allah Ta'ala. Tapi kalau inya masih memikirakan dirinya sorang, masih memikirakan diri sendiri, itu belum wali Allah Ta'ala. Itu belum soleh lagi, itu belum bujur lagi, itu belum nang dianjurkan oleh Rasulullah. Nah, belum lagi. Makanya di dalam Quran tu apa jar? Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu. Itulah dia. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu. Orang-orang nang bersamanya. Bersamanya tu banyak tu, ijma, jamak di situ. Asyidda'u 'alal kuffar, sarik lawan urang kafir. Ruhama'u bainahum, berkasih sayang dengan sesama orang Islam. Nah, berkasih sayang tu bukan satu, dua, tiga, berataan. Berataan kita berkasih sayang. Nah, cirinya orang nang berkasih sayang mendoakan, membujurakan orang Islam. Nah, itu pang. Dibujurakan. Mun seandai kada kawa jua dibujurakan, sudah dipadahi inya kada maasi jua sudah, atau dipadahi inya malawan, atau dipadahi inya tersinggung nih, tinggal mendoa, kita doakan aja lagi. Kita doakan, kita doakan. Padahal padahan-padahan kita ini bukan dari kita jua, dari Allah sebenarnya padahan ini. Ya, cuman mungkin lantaran karena jahilnya inya kasihan leh. Karena jahilnya aja pang kasihan. Karena inya kada tahu atau inya lupa. Nah, itu aja pang mungkinnya di situ. Mungkin di situ. Tinggal kitanya aja lagi membijaksanai lah, ya, dibijaksanai. Seandai kita umpama menasehati orang nang baik, orang tu menolak lawan nasihat kita, ya sudah ai. Mungkin ujar kita, inya tu masih jahil. Artian jahil, mungkin inya kada tahu ilmunya. Nah, satu. Nah, atau bisa jadi mungkin jua inya kada ingat bahwa nang kita padahakan ini bukan ampun kita, bukan padahan kita, padahal ini padahan Allah, ini pesannya Allah padahal. Nah, itu aja pang. Nah, mun seandainya jua kada menerima lawan kita nih, barang dengan doa lagi sudah. Terakhir, senjata kita doa aja lagi, kita doakan aja lagi. Inya tu tanda lah pian, itu tanda kita ruhama'u bainahum. Tanda kita berkasih sayang sesama orang Islam. Nah, itu pang. Nah, itu salah satunya ya, kalau orang nang masuk surga bighairi hisab tah, di dalam kitab apa, di dalam kitab Riyadus Shalihin, di antaranya wal afwa anin nas. Wal afwa anin nas. Orang itu selalu beisi rasa maaf. Orang tu selalu beisi rasa memaafakan kepada seluruh manusia. Nah, itu tuh salah satunya orang ciri masuk surga bighairi hisab. Nah, mudah-mudahan kita beisi sifat nang kaya itu. Ya, paling kadanya lemah lembut dulu hati kita lah, ya. Paling kadanya kaya itu dulu. Harus kita belajar untuk lemah lembut lawan orang. Intinya kita kada boleh memusuhi orang, kada boleh benci kita lawan orang. Intinya nang kaya itu dulu ya kalau. Itu pang sifat Nabi bahari. Itu sifat Nabi nang jadi kisah Nabi kita tuh bisa menguasai Mekah. Jadi Nabi kita tuh bisa beisi kelompok, bisa beisi pengikut. Nah, itu dikarena Nabi kita tuh lemah lembutnya hati sidin luar biasa. Apa aja di Quran, "Lau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Jikalau Nabi kita ngintu, jar Allah Ta'ala, jikalau engkau ya Muhammad itu beisi hati keras, beisi hati tu baku, jaka kita tu keras tu pang, niscaya tidak akan ada urang nang baparak lawan ikam tu. Tetapi Nabi kita kebalikannya. Nabi kita beisi hati nang lemah lembut, kasih sayang banyak beisi Nabi kita hatinya sidin lawan urang. Alhamdulillah, berkah itu urang mau parak lawan sidin. Nah, itu pang lah, ya. Ya, paling kadanya dulu doa. Kita doakan orang. Paling kadanya itu dahulu. Habis. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Lis-shaimi farhatani, farhatun inda iftarihi wa farhatun inda liqa'i rabbih." Dan lagi papadahnya Nabi kita, pesan Nabi kita, sabdanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam adalah bagi orang nang puasa itu ada dua kesukaan, ada dua kebahagiaan. Nang pertama, ujar Nabi kita, suka di ketika inya berbuka puasa. Itu nang pertama. Senang pas waktu berbuka karena makan pang leh, karena minum pang. Itu nang pertama. Nang kedua, jar Nabi kita, suka pada ketika inya badapat mati inya, suka inya ketemu inya lawan Allah Ta'ala. Nah, itu hasilnya orang nang puasa. Hasilnya orang nang puasa karena iman. Nggih, orang puasa itu karena iman. Kalau sudah karena iman, inya mati, tetamu Tuhan, senang inya. Dan Tuhan pun senang lawan inya. Nah, bagusnya tuh. Tapi karena iman puasa, bukan karena macam-macam. Nah, itu pang. Iman lah pian, iman, percaya. Percaya lawan Allah nang membalas, percaya lawan Allah nang menyuruh. Nah, kan gitu, iman tuh yakin seyakin-yakinnya bahwa puasa ini bujur-bujur baik dikarena nang menyuruhnya ni orang nang maha baik. Nah, itu pang. Mudah-mudahan kita paham banar barataan masalah inilah, ya. Mudahan kita paham masalah puasa, mudah-mudahan. Jadi seandainya kita masih di dalam keadaan bulan Ramadan atau masih di dalam keadaan kita puasa, kita bujur-bujurakan lah, pian. Kita anu nih, jangan kita buang waktu kita nih di bulan puasa gini ya kalo. Untuk kebaikan, pokoknya untuk kebaikan nya kawa kita tingkatakan bujur-bujur. Mudah-mudahan nih ridho Allah Ta'ala dapat kita nah. Mudahannya ridho tuh senang Allah Ta'ala lawan kita sudah. Senang ridho tuh ya kalo, pian. Mudah-mudahan mun sudah senang sidin, uma nyaman sudah kita, insyaallah nyaman. Lagi lah, pian, sedikit lagi lah. Dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, dan lagi papadah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Likulli syai'in babun." Bagi setiap sesuatu itu ada pintu, ada awal, itulah pian, ada permulaan. Wa babul ibadah as-saumu. Dan awal-awalnya pintu kita menghambakan diri lawan Allah, pintunya ibadat, pintunya kita handak dekat dengan Allah, as-saumu, yaitu puasa. Nah, itulah pian. Puasa pintu handak dekat lawan Allah, atau handak bujur-bujur jadi hamba, atau handak bujur-bujur jadi budaknya Allah Ta'ala, itu puasa pintunya. Pintunya puasa awalnya itu. Nah, kaya contoh umpama kita batukangan leh, pian. Atau kita batukangan aja tuh contohnya. Jadi kita batukangan tuh awal-awalnya kita handak maulah kapal, sebelumnya kita adakan tukul dulu, kita adakan paku dulu. Mun kadada tukul, kadada paku, kada kawa jadi kapal. Nah, itulah. Nah, itu awal-awalnya itu, kuncinya itu awalnya ya kalo, pian. Sama, kita menghambakan diri kepada Allah jua pintu awalnya as-saumu, puasa. Puasa lah, pian. Nah, itu. Puasa tadi apa tadi, pian? Puasa tadi itu lapar. Lapar lawan haus. Nah, itu puasa tah. Hakun balapar-lapar, hakun bahaus-haus. Kan itu tuh lah. Hakun menahan nafsu, hakun menahan-nahan kehendak nang macam tinggi, macam-macam ai kehendak tuh tahan-tahan dikarena itulah, dikarena Allah. Itu ja karenanya. Itulah, pian. Dan lagi sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Naumus shaim ibadatun." Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda pulang, guringnya orang nang puasa, tidurnya orang nang puasa itu ibadat. Ibadat. Jadi pahala orang nang puasa tu guringnya. Nah, itulah pian tu daripada Nabi kita mengisahakan. Nah, saking ganalnya kisah puasa nih, saking hebatnya kisah puasa. Jadi sekarang mun seandai kita handak bujur parak lawan Allah, atau kita sudah tahu dengan sifat-sifat Allah, atau kita sudah menjalanakan syariat-syariat Allah, jadi jangan lagi kita, jangan sampai kada puasa. Jangan sampai kada puasa lagi. Atau kita belajar handak puasa nang kaya urang-urang bahari, gawaian ai, cocobaan ai kita puasa kaya itu ya kalo. Jadi bukan hanya menahan lapar aja, bukan hanya menahan haus haja, kada. Jadi nang kita tahan jua anggota nang tujuh ya kalo, pian. Mata kita tahani daripada melihat nang kada disuruh lawan Allah, di antaranya melihat nang kada-kada, melihat nang ditegah oleh syara di antara mata ya kalo. Imbah itu telinga, imbah itu mulut, imbah itu pulang batis, tangan, macam-macam ai lah tujuh anggota tah. Nah, mudah-mudahan ni kawa kita nahanakan kita di dalam kita pas bapuasa. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan belajar kita lah, pian. Dengan karena iman aja kita handak kaya itu. Dengan karena percaya kita lawan Allah, jadi kita handak kaya itu. Hitung-hitung jua pang kada, jaka puasa lah lawan nikmatnya Allah Ta'ala lawan kita ni nah, kada sebanding jua pian. Inya kisah puasa ni apa jar, "Innamas saumu li," jar Allah Ta'ala. Bahwasanya puasa itu bagiku, jar Allah Ta'ala. Jadi urang nang puasa itu gasan aku inya, untuk aku inya tu puasa, jar Allah Ta'ala, bukan untuk nang lain. "Wa ana ajzi bih," jar Allah Ta'ala, dan aku akan membalasnya itu, jar Allah Ta'ala. Aku sorang nang membalas berpuasa. Dan pahalanya, kelebihan puasa, urang kadada tahuannya, jar Allah Ta'ala. Aku aja nang bisa, aku aja nang tahu nang kaya apa hebat puasa tu, nang kaya apa balasannya kena, aku aja kena, jar Allah Ta'ala. Sampai-sampai ulama tuh menafsirakan masalah ajzi bih itu. Boleh jadi, jar ulama, balasan Allah Ta'ala dengan orang nang berpuasa itu boleh jadi diampuni dengan segala kelakuan nang kada-kada dahulunya, kan? Kehebatan puasa. Boleh jadi, setengah pendapat ulama sufi kaya itu. Saking ganalnya lah, pian, saking besarnya faedah puasa ni. Itu tuh. Allah Ta'ala kita tahu di dalam kitab-kitab fikih, di dalam kitab-kitab tauhid bahwa Allah itu Rahimun Rahman. Kasih sayang luar biasa Allah Ta'ala. Nah, boleh jadi segala gawian diampuni sudah lawan Allah Ta'ala dikarena kita puasa. Imbah itu pulang, puasa ini nang mambalasakan hanya Allah Ta'ala. Nah, itulah pian. Nah, itu bagusnya. Mudah-mudahan lah gagamatan kita mengisahkan tentang puasa. Ini sudah pang semalam. Ini yang keberapa? Yang kedua kali sudah lah. Insya Allah kena kita lanjut lagi nih. Bagusnya saban malam pang kita lah. Mun bagus jua, amunnya ada waktunya jua pang. Dan lagi satu hadis yang diriwayatakan dari Sayyidina Abdul Qadir Jailani, Sultanul Aulia. Syekh Abdul Qadir ni meriwayatakan satu hadis. Jadi ujar sidin, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Naumus saimi ibadatun, wa sumtuhu tasbihun, wa du'auhu mustajabun, wa amaluhu mudha'afun." Daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda sidin, bapasan-pasan lawan kita. Ujar sidin, guringnya urang puasa, tidurnya urang nang puasa itu ibadat, dan diamnya urang nang puasa itu tasbih. Dipandang tasbih. Diam kita umpamanya seharian, seharian bediam aja tu tasbih aja tu. Tasbih itu artinya lah memuji lah pian. Tasbih itu bahasa Arab. Bahasa kitanya memuji kita lawan Allah Ta'ala. Kan? Dipandang pujian lawan Allah Ta'ala bagusnya. Maka pulang urang betasbih ini ganal faedahnya, ganal pahalanya ta. Nang kaya contoh nih, urang nang membaca subhanallah, itu urang kena diulahakan, itu urang kena ditumbuhakan satu tumbuhan di surga kena. Itu tasbih subhanallah ja. Ada nang kaul nang lain apa ja, la haula wala quwwata illa billah. Ada jua subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Itu tasbih tu. Jadi mun membaca itu, kena kita nantinya kita pas di surga ditanamakan satu pohon tu. Itu pohon kita tu nang buahnya tu kada pernah, buahnya itu kada pernah, kada pernah jar kita tu kada subur, subur banar buah tu. Imbah itu satu pohon itu berataan buah ada. Ya itulah pian, itu bedanya pohon surga lawan pohon dunia nih. Mun pohon dunia kalau sebuting aja, seandainya pohon pisang, pisang aja nang timbul di situ. Nah, mun di surga nih kada, kada, berataan buah. Satu pohon tapi berataan buah ada. Ya apelnya ada, ya pisangnya ada, ya anggurnya ada, ya pirnya ada, apa aja ada di pohon itu. Itulah pian, satu dahan satu buah, satu dahan satu buah. Tapi dengan satu pohon. Nah, itu. Jadi satu pohon itu berataan buah ada. Ada berataan buah. Nah, itu antiknya, antiknya akhirat tu itu. Bagusnya akhirat tu itu. Nah, mudah-mudahan. Nah, itu tasbih lah ya. Itu tasbih. Nah, ada ini kita diam dipandang tasbih. Nang memandang siapa? Ya Allah, nang memandang. Nah, itu bagusnya. Wa du'auh mustajab. Nah, itu. Dan doanya orang nang puasa itu dikabulkan. Mustajab itu ada satu ulama mengatakannya seperti doanya seorang wali, atau boleh jadi, atau pulang inya berpandangan, bersangka baiknya inya bahwa mustajab itu doanya para nabi inya kan. Sama seakan-akan doanya ulama, doanya nabi kan mustajab ti Allah. Dikabulakan doanya orang nang puasa itu. Wa amaluhu mudha'afun, dan amalnya itu berganda-ganda, berlipat-lipat. Apa aja nang dikerjakannya, ibadat apa aja, zahir kah, batin kah. Seandainya nang zahir baca Quran, nang asalnya baca Quran sebelum bulan puasa tu seandainya 10, satu huruf dibalas 10. Nah, di bulan puasa beganda-ganda lagi, ada nang madahkan 700, ada nang madahkan 7000, ada nang madahkan 700.000. Satu huruf dibaca Quran itu. Nah, itu pang lah kelebihannya orang nang puasa. Kelebihan orang nang puasa. Nah, mudah-mudahan ya lah pian kita, mudah-mudahan kita nang hadir, mudah-mudahan kita nang bisa mandangarakan, mudahan kita hakun, mudah-mudahan kita puasa dengan keadaan kita iman, dengan karena iman kita puasa ni, nah, mudah-mudahan dengan karena sayangnya Allah Ta'ala. Dan mudah-mudahan puasanya kita, kita anggap ini pendekatan kita lawan Allah Ta'ala, bukan siksaan Allah lawan kita. Ya, kebanyakan kalau kadang orang awam, orang biasa jar, puasa baapa, baapa ja beuyuh-uyuh puasa jar, atau baapa becapek-capek puasa jar. Puasa tu lapar jar, puasa tu haus jar, itu menyengsarakan diri jar, kaitulah. Itu pandangan orang awam, orang biasa, orang kada beiman, gitu pandangannya. Padahal kada. Padahal jakanya bahasa kita tu, puasa ini nang mandakatakan kita lawan Allah. Itu padahal. Itu padahal. Ini riyadhah ya. Isinya hakikat puasa tu riyadhah. Riyadhah hakikatnya. Makanya tadi masuk berataan, kurang guring, ya bangun tengah malam dah, ya jam 3 bangun, kurang guring tu sudah. Kurang makan, nyata sudah kada makan siang puasa, minum jua kurang, ya kalo. Imbah tu kurang jua bergaul, dikarena menjaga anggota nang tujuh. Nah, itu masuk riyadhah. Sampai-sampai ujar guru bahari, urang handak riyadhah tu satu aja jar sidin, paling cepat banyaki puasa. Nah, itu aja, banyaki puasa jar sidin. Insya Allah riyadhah inya. Atau seandai urang jar sidin handak bedapat lawan Rasulullah, banyak-banyak puasa jua. Insya Allah lakas dapat lawan Rasulullah. Banyak, lakas dapat. Puasa tu kunci segala ibadat, kunci segala apa nang kita kahandaki puasa. Sampai-sampai ada nazarnya puasa lah. Nazarnya puasa tu ada. Kaya urang bahari umpamanya, aku jar, seandai aku beisi anak lalaki jar, atau aku ni nah belum lagi beisi anak, aku handak beisi anak, sudah 5 tahun dah aku kawin ni, atau 10 tahun sudah aku kawin, belum lagi beisi anak, aku benazar jarnya, mun seandai aku ni beisi anak, aku handak puasa sebulan jarnya. Insya Allah kabul. Saking hebatnya puasa tah, saking puasa tu hebatnya. Nah, itu urang bahari lah. Nah, mudah-mudahan ai kita memandang puasa ni luar biasa. Mudah-mudahan. Nah, sampai sini aja gin dulu lah, pian. Mudah-mudahan dengan berkah nang dibaca nang sedikit ini kita bisa maamalakan seberataan, dan mudah-mudahan dengan berkah kitab, dengan berkah pengarang kitab, dengan berkahnya Rasulullah, dengan kerahmatannya, dengan kasih sayangnya Allah, mudah-mudahan kita selamat dunia wal akhirah, diampuni segala dosa zahir dan batin, keluarga kita, orang tua kita, jiran tetangga kita, dan seluruh muslimin wal muslimat. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal ya karim.